Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Ntawm no tej zaum kuv yuav los hais ib qho sab sij huam luv luv rau peb tau mloog ua ke lom zem nyob rau saum YouTube no. Qhov no tes ib yam li nws yog ib qho nws luv luv xwb. Tej zaum kuv yuav tsis muab tus yawm txiv lossis tus txiv pem no nws lub npe hais rau peb, tab sis nws yog Hmoob xeem Vaj nyob rau teb chaws Nyab Laj. Qhov no yuav hais txog ib qho ntawm uas khav ntaus poj ntxoog no na. Muaj ob tug, ib yam li nkawd muaj ob tug kwv tij Hmoob Nyab Laj uas nws yog Hmoob xeem Vaj. Nyob rau ntawd thaum ntawd lawv tseem ua neej laus thiab lawv tseem coj raws li txoj kev cai ua neej laus nyob rau pem yav qaum teb ntawd. Nyob rau ntawm xyoo 1993 ntawd, ob tug kuj yog ob tug tub hluas nyuam qhuav nto li 25 xyoo lossis 20 xyoo ntawd thiab xwb. Ces ob tug yog ob tug neeg uas nyiam nyiam tso dag khav theeb tej ntawd los. Ob tug mus txog twg los ob tug yeej hais lus khav ntxiag thiab mus txog hauv ntees ciaj thiab mus txog tsev noj tshoob tej ntawd ces leej twg los yeej, ob tug no ces yog ob tug tham heev thiab khav thiab hais tau ib yam li hais tau ua tsis tau ntawd. Nej yeej paub zoo yom, yog ib tug tib neeg uas nws txawj dag thiab nws txawj hais li ntawd, txawm lawv mus txog hauv lub ntees tshoob haus cawv ua los viab los tej zaum lawv yeej yuav saib ntsoov ob tug no ib yam li nws yog ob tug neeg dag thiab ib yam li nkawd kuj tsis yog tias yuav dag leej twg, tiam sis nkawd yog ob tug nyiam tso dag thiab hais dag, ces txhua leej txhua tus los yeej nyiam nkawd. Nkawd mus txog qhov twg los lawv yeej nyiam thiab lawv yeej xav saib xav mloog ob tug tham lus tag li xwb. Ces muaj ib zaug uas nyob rau ib hnub ntawd ces lawv thiaj caw ob tug mus noj tshoob nyob tsis deb ntawm lawv lub zos ntawd mus li 30 nas this ko taw tej ntawd xwb. Yog tias koj mus mam mam tej zaum 30 nas this nws kuj tsis txog 1 xuab moos tej ntawd. Yog tias koj mus coob coob uas koj mus ko taw nrawm nroos koj tsis nres saib ub no tsuas yog ntsia ntsoov txoj hau kev mus xwb ces tej zaum mus 30 nas this tej ntawd xwb. Ces ob tug kuj mus noj tshoob ntawd ho ntawm lub nrab kev ntawd ces ib yam li lawv cov neeg sab tod los lawv tuag ces lawv yeej coj tuaj faus nyob rau ntawm nruab nrab ntawd thiab lawv sab tom no tuag los lawv yeej coj tuaj faus nyob ntawm nruab nrab ua ke ntawd nyob rau ntawm nruab nrab qab kev qaum kev yeej muaj pawg lug. Ces muaj ib tug txiv ntxawm nws ib tug, ib yam li nws ib tug tub yuav poj niam ces tau caw ob tug mus noj tshoob nyob rau tom lub zos tod. Ob tug mus noj tshoob, lawv cov laus thaud ces luag tsis noj tshoob yam zoo li peb cov hluas tam sim no. Noj tshoob ces tsuas yog mus noj ib pluag mov ua kev zoo siab ces nyias los nyias tsev. Thaum cov laus ntawd ces noj tshoob no ces luag mus noj peb hnub peb hmo, haus ib yam li haus qaug ces pw pw zoo cawv rov qab sawv los haus dua xwb. Thaum ntawd ob tug ho haus cawv ces qaug qaug tau peb hnub peb hmo, ces lawv tham tham tso dag ces txog thaum ntawd twb muaj ib yam li 10 sij lossis 10 moos tsaus ntuj ntawd lawm. Ces ob tug thiaj tau hais tias ob tug yuav los mus tsev nyob rau hmo ntawd, vim hais tias ob tug twb tuaj tau peb hnub peb hmo ces nws kuj yog, muab hais ces nws kuj yog rau hnub lawm, ces ob tug yuav los mus tsev. Ces lawv ob tug tias ob tug los mus tsev ces lawv txawm hais nroo ntws lawv hais tias, ib tsam no twb lig lig lawm, neb tsis ntshai hais tias tod muaj toj ntxas los? Ces ob tug kuj tsis hais li cas ces ob tug kuj txawm teb ncaj nraim, ib yam li ob tug yog neeg nyiam nyiam tso dag tej ntawd ces ob tug thiaj tau teb lawv hais tias tsis ntshai li. Txoj kev no nkawd ib yam li nkawd hais tias nkawd tsis ntshai, txoj kev no nkawd ib txwm mus los yeej tsis muaj dab tsi li. Ces lawv hais tias tsam no lig lig mus tsam ntsib poj ntxoog tej ntawd nkawd hais tias, ces nkawd txawm teb khav ntxhias hais tias yog tias nkawd ntsib ces nkawd yuav muab ntaus thiab nkawd yuav muab ncaws kom ua nws ya qab kev qaum kev puv ntiav no. Ces lawv txawm hais tias txhob khav ncauj ntau ntau lawm tias ncauj ntau ces ib yam li yuav tau kua haus no. Ces ob tug tias tsis ua cas li. Ces thaum ntawd lawv ob tug thaum ntawd kuj muaj cov teeb uas nws tawv cov roj loj uas ris ib ob lub roj nyob nraum nraub qaum ces ob tug thiaj li tau taws cov teeb no ces ob tug thiaj taug kev los mus, ob tug qaug cawv ntxuj ntxiag los mus. Thaum ob tug qaug cawv heev, ob tug los ib yam li sib qawm xwb pwg los mus txog ntawm ib ntu kev uas nws los mus ze zog rau ntawm cov roob toj ntxas ntawd. Ces ob tug txawm hnov ib yam li uas cas ib ncig tom tej cas tsis muaj cua cas ntawm nkawd cas yuav muaj cua loj ua luaj li. Tos ib yam li nkawd sib qawm xwb pwg los txog ntua ntawd, tos nkawd nco ces ua cas faib rhe ib yam li ib nthwv cua tuaj ces ua nkawd faib rhe ib tug yav qaum kev ib tug yav qab kev. Ces nkawd yeej tsis pom ib qho dab tsi li, txawm tso teeb los tsis pom dab tsi. Ib yam li ib tug tus txiv pem lossis tus yawm txiv no nws ya mus rau sab qaum kev pem ces nws tus phooj ywg ya rau sab qab kev ntawd. Thaum uas nws sawv tsees los no ua cas nws hnov ib nthwv cua txias zias tiam sis ua cas tos nws nco nws pw nram qab kev. Raws li nws hais paub no tias tej zaum qhov no yog tias chaw muaj pob zeb tej zaum nkawd twb mag tuag lawm tiam sis zoo qhov chaw ntawd nws yog ib qhov chaw uas tsis muaj pob zeb, nws tsuas yog muaj nyom thiab muaj nroj tej ntawd xwb. Nws sawv tsees ua cas nws hnov ib nthwv cua txias zias xwb, tos nco nws twb ya ob peb dag lossis nws ya nrig phau ntso rov ua pem lawm. Tus phooj ywg, nws saib nws tus phooj ywg los kuj ib yam nkaus, nws saib pom nws tus phooj ywg mas yeej rov quas nrawv nris tom tog. Hnov ib nthwv cua txias zias sab pem tuaj ces ya plaws nram qab kev. Hnov ib sab ib yam li cov cua ya plaws nram, koj hnov cua txias zias qhov nram qab kev tuaj ces koj yeej ya plaws rau pem qaum kev lawm. Tau luag tias dab no ces peb yeej tsis pom li, peb tsuas yog hnov yam zoo li cua xwb, ces nws kuj zoo li ntawd xwb. Ces nkawd yeej tsis pom, nkawd yeej tsis paub tias yog dab tsi ua li ntawd rau nkawd. Ces ua nkawd tau 10 ntawd nas this ntawd ces thaum ntawd ua rau nkawd zoo cawv zog lawm. Ces tus txiv ib yam li ua rau tus txiv pem, txiv ntxawm uas txiv pem lossis tus yawm txiv no nkawd sab heev li, ua rau nkawd sawv tsis tau mus kev lawm. Ces thaum ntawd nws thiaj nco txog li lawv cov laus uas lawv hais, luag hais tias dab muaj dab kab, neeg muaj neeg kev, nyias mus nyias ib tug txhob thab tug. Thaum ntawd nws ib yam li yuav hais los koj nyuam qhuav sawv tsees xwb, koj twb ya nrov npoog ua pem lawm. Koj nyuam qhuav sawv tsees xwb koj ya nrov npoog rov qab ua nrad lawm, yeej tsis hais tau ib lo lus li no. Koj yeej hnov koj ya plaws qhov ya plaws qhov, yam li cua tshuab koj xwb, koj hnov ib nthwv cua ces koj yeej ya plaws, ib nthwv cua ces koj yeej ya plaws lawm, yeej ntsawm ua rau nkawd mob laug tag thiab. Thaum ntawd ces ua tau 10 ntau nas this ntawd ces txawm ua tsis heev lawm, ces tib tus txiv ntxawm no nws sawv tsees pem sab qab kev pem ces tib ntsawg nws ya plaws pem sab qaum kev pem los poob nthav nram qab kev, ces nws txawm sawv tsees. Thaum ntawd nws tsis sawv lawm, nws sawv tsees kim caug ntua, ib yam li nws kim caug ntua pe thov thiab nws hais tias dab muaj dab kab, neeg muaj neeg kev, ces nyias mus nyias txhob ua li no lawm. Tej zaum nkawd hais lus li ntawd los tej zaum nkawd yog nkawd txhaum lawm ces thov txhob ua li ntawd rau nkawd cia nkawd mus tsev. Thaum no ces thiaj li ntsiag twj ywm, tsis muaj ib qho dab tsi os, tsis pom muaj ib qho cua li ntawd lawm. Ces thaum ntawd nkawd thiaj ntshai heev thiab nkawd thaum ntawd lawv cov ntawd tseem ua ib yam li lawv tseem ua neej laus ces thaum ntawd nkawd ntshai heev, ces nkawd khiav nkawd poob plig tag los txog tsev. Ob tug mas los av tag, lub caij ntawd kuj yog lub caij uas nws kuj muaj ntsis los los nag thiab ces ob tug los av cuag ob tug nag tsuag. Thaum ntawd ob tug poob plig tag ces ob tug los txog tsev lawm thiaj tau hu, thiab lawv thiaj tau ua neeb kho ob tug nyob rau ntawd thiab. Ces thaum ntawd ob tug nws kuj yog sab heev ces kuj mus kho mob nyob rau cov Hmoob uas nws nrhiav tshuaj ntsuab los kho vim nkawd ya mus tsoo ub tsoo no ces nkawd kuj sab tag thiab. Hais txog ntawm kev khav theeb ces tej zaum nej paub zoo yom. Hais txog ntawm kev khav theeb nws kuj yog ib qho tsis zoo yuav muab los hais. Qhov kev khav theeb no ces nws yog ib qho yuav ua rau yus mag li yus cov lus uas yus khav. Khav theeb no, hais txog khav theeb ces kuv thiaj nco txog ib qho uas lawv muaj ib pab uas mus caum npua teb ntawd. muaj ib pab mus caum npua teb li nyob rau ntawm lub hav zoov ntawd ces muaj ib tug npua teb loj lawv caum, lawv mus caum tas li tiam sis lawv caum los yeej tsis tau tua thiab tua tsis los li. Ces tus yawm txiv thiab thaum ntawd muaj ib tug vauv thiab yawm txiv nkawd thiaj tau mus, ib yam li nkawd yog ob tug yawm txiv vauv ces nkawd tau mus ua ke, ces nkawd tau mus ua ke raws nraim, ces tus vauv txawm khav theeb, tus vauv hais tias yog tias npua teb tawm plaws ces rho nkaus phom ces tawg nthwv rau kom nws tuag qab plab deej daj ntuas ntawd no na. Ces tus yawm txiv tias vauv txhob ncauj ntau, mus yos hav zoov ces txhob ncauj ntau. Ces tus vauv kuj teb tias a tsis tiag lawm a, yog tias nws tawm plaws los ces ib yam li npua teb nws dev caum nws los ncab ncab kuv ces kuv taws kiag phom hlo ntawm hauv pliaj ces kuv teb ces nws ho tsis vau hlo rau ntawm qhov chaw no ces peb kawg kwv mus tsev xwb las. Thaum ntawd lawv thiaj mus caum ntawd, muaj ib pab lawv caum qhov pem los ces ob tug yawm txiv vauv ntawd thiaj tau mus tav npua kev nyob rau nram ib ntus, ib yam li nws kuj yog ib lub laj roob uas muaj ib txoj kab npua pheej los ntawd. Thaum uas nkawd tham tham li ntawd ces ua xiav tsis ntev muaj 10 nas this ntawd xwb ces dev tseem tsem nrov nrov nqes qhov saum roob saud los. Ces tus vauv yeej, tus yawm txiv ces yeej ntshai, tus yawm txiv tsis muaj phom ces tus yawm txiv tseem nce kiag mus rau saum ib tsob ntoo, ib yam li nws kuj tsis siab thiab, tab sis tus yawm txiv nce mus nyob kiag ib ntus ho siab zog yam txij li ib tug neeg. Ces tus vauv txawm nyob rau hauv tos kab npua hauv, dev tsem tsem nqis hav pem los, ib yam li khaub nrov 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 li ib ntus uas nws kuj yog ib ncig ntawd ces nws kuj yog muaj li peb plaub caug tshim ntawm qhov tus vauv nyob no ces nws yeej du lug. Ces thaum tus npua los yuav txog ces yawm txiv tias, vauv ua zoo, ib yam li npua teb los lawm. Ces vauv tias, vauv yeej npaj kho kho tos lawm no yom. Ces ua ciav ib pliag ntshis nkawd hais lus tu nrho li ntawd lawm, ces tus npua teb tawm plaws qhov pem ntug hav zoov pem los tshwm plaws ntawm thaj du ntawd. Tus npua teb khiav ncab nraim los rau ntawm tus vauv, ces tus vauv taws phom twb ywm rau tus yawm txiv tias, tua las, tua las, tua las vauv. Tab sis tus vauv yeej tsis nco hais tias yuav tua li, nws tsuas twb nws tus phom ncab ncab mus rau tus npua teb tiam sis nws yeej tsis nco tua npua teb li no. Ces npua teb los ncab nraim ntawm nws tib npug uas nws ya plaws ces npua teb muab nws, ib yam li npua teb muab nws tom thiab muab nws cov kaus hlais tus vauv no ib yam li nws ntiv twv tej ntuag tag thiab ib yam li sab ncaj npab los kuj ntuag ti nkaus mus txog ntua hauv tus txha. Ces lawv thiaj coj nws rau mus cawm nyob rau tom tsev tshuaj, ib yam li tsev kho mob nyob rau tom lawv lub zos na. Ces lawv thiaj tau mus kho mob nyob rau tod. Kev khav theeb ces nws zoo li no xwb mas yog tias peb khav theeb ces peb yuav raug li ntawd, vim yog tus vauv txoj kev khav theeb tus vauv thiaj raug li ntawd. Tej zaum qhov no nws ib qho kawm thiab paub qhia rau nws lawm, tej zaum txij hnub no mus tej zaum nws yuav tsis hais ib zaug ntxiv li lawm. Ho txog ntawm kev, ib yam li qhov tua npua teb no ces nws kuj muaj ib qho txog ntawm qhov kev khav theeb ces nws kuj muaj ib tug tub hluas hnub nyoog muaj li 20 xyoo ntawd xwb. Tej zaum nws kuj hnub nyoog npaum ib yam li kuv no thiab xwb, nws kuj yog tshwm sim nyob rau 3 xyoos dhau los tej ntawd thiab xwb. Tej zaum xyoo no kuv kuj los muaj 23 xyoos tej ntawd thiab xwb. Ces tus ntawd nws kuj muaj peb ib pab hnub nyoog peb ua ke thaum loj tuaj mus txog thaum me ces nws kuj yog ib tug neeg uas khav theeb tas li xwb. Ces yog tias mus ua ke ces ib yam li cov neeg uas nws tsis nyiam cov neeg khav theeb ces yus yeej tsis xav keeb nws ua ke li vim tias nws hais lus ces hais lus khav theeb tas li xwb. Ib yam li koj mus nrog nws mus dam ntsuag mus ua ub no nyob rau pem tej roob ces nws hais tias yog koj tsis keeb kuv mus ces ib pliag muaj poj ntxoog los hem koj lauj. Ib yam li nws tus neeg khav theeb ces nws pheej hais li no tas li. Koj mus txog ib lub hav zoov loj loj los nws txawm qw nrov nws hais tias lub hav zoov no tej zaum ntxim muaj poj ntxoog, nws hais li ntawd ces ua rau yog tias leej twg los kuj ntshai ib yam yom. Yog tias yus siab me ces yus koj keeb nws mus ces yeej ntshai xwb yom, vim tias nws hais thiab nws ua tau li ntawd xyov nws ntshai los tsis ntshai kuj tsis paub qhov ntawd thiab. Tab sis koj mus nrog ib tug yog tias phooj ywg zoo koj mus hav zoov ces nws hais li ntawd ces yus kuj ntshai thiab tsis xav mus nrog nws mus li yom, vim tias nws khav theeb dhau lawm. ib tsam cia mag nws ces yus ua rau yus ho tsis tau luag thiab. Ces nws, lawv mus caum npua teb los nws kuj khav theeb tshaj plaws thiab nws kuj yog ib tug neeg uas nws tias npua teb los ces nws tsuas muab riam nyuam tua npua teb xwb, nws tsis tas yuav muab phom siv phom ib yam zoo li lawv. Ces tus ntawd nws thauj khav theeb li ntawd ces thaum uas lawv mus caum npua teb nws nrog ib tug tij laug hnub nyoog muaj 30 xyoo ntawd tab sis tus tij laug no kuj tsis yuav poj niam, lawv tau mus caum npua teb nyob rau ntawm lub hav zoov. Ces nws kuj nqa ib tug phom thiab tiam sis nws hais tias nws tsis siv phom, nws siv riam xwb. Nws hais li ntawd nws xav, nws tias rab, cov npua teb no ces nws tsis tas yuav siv txog phom, nws tsuas siv txog riam xwb, vim tias nws hais tias nws keej txaus lawm. Ces nws txawm khav theeb li ntawd, thaum dev caum cov npua teb, rab npua teb loj ntawd khiav los mus ces thaum nws ntshai pom ua cas los cas npua teb loj luaj li, thaum ntawd nws mam nco ntshai ces nws thiaj khiav dhia mus rau saum ib tug ntoo qhuav. Tab sis ib yam li raws li hais, yus khav theeb ces ntuj yeej tsis pab yom. Ces nws txawm dhia mus rau saum ib tug ntoo qhuav lub ncaj npab, nws txawm nce kiag mus muaj ib dag saud ces tus ntoo qhuav nws txawm dam ces nws poob rau paug rov qab rau ces npua teb tau muab nws tom thiab muab nws hlais ib yam li thaum peb ntog ces peb tsuas khwb, peb ntxeev peb khwb rwg rau hauv ces npua yeej nyob saud ces npua yeej tom thiab hlais ntuag nraub qaum thiab ntuag yus lub ntiv twv no xwb yom. Ces thaum ntawd ua li ntawd ces tus ntawd nws thiaj raug sab heev. Txij hnub uas nws raug li ntawd tas ces koj mus nrog nws los nws yeej tsis khav theeb ib zaug ntxiv li lawm. Txawm koj mus ib yam li koj mus txog hav zoov los nws yeej ua twj ywm ntsiag moo to lawm xwb na. Qhov no tej zaum nws kuj yog ib qho kev khav theeb peb tsis zoo yuav muab los hais. Yog tias nrhiav noj nrhiav haus nyob rau hav zoov ces peb Hmoob ces yuav tsum paub li ntawd. Tej zaum yog mus nrog cov laus uas hnub nyoog muaj li 40, 50 xyoo ntawd lawv mus zov hav zoov tej zaum lawv qhia yuav paub, tiam sis yog tias yus ib pab hluas uas hnub nyoog muaj 24, 25 xyoo uas yus mus ntawd los lom zem ces yus khav theeb ces txhob hais ib zaug ntxiv na. Kev khav theeb nws tsis yog qhov zoo rau peb. Qhov no tej zaum kuv kuj tsuas los hais xaus li no xwb. Qhov no nws hais txog qhov kev khav theeb nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj na. Yog tias leej twg xav paub ob tug raug npua teb tom no, nug kuv, kuv mam qhia. Leej twg xav paub xav pom ces tuaj, kuv nyob rau teb chaws Nyab Laj no kuv mam coj nej mus saib ob tug no. Qhov no tsis yog dag, yog tiag tiag. Thiab tus uas txiv ntxawm los uas tus txiv pem ntawd uas nws raug ib yam li nws khav theeb poj ntxoog ntaus li ntawd, nws kuj tseem nyob na, nws nyob ntawm peb lub zos tsis deb mus li ib kais, mus ntawm muaj 10 kais txuas tej ntawd xwb na. Ces yog tias leej twg xav paub no, kom paub meej ntxiv no ces nug kuv, kuv mam coj nej mus qhia rau na. Nyob zoo, mam sib ntsib dua.